ngoku ungalinge apha mayibikwe bhuti sufoka isamashlendi ikhiwa nguMasiqola nguThabo bakhumba umsele hayi bhuti Phanjile yayiqhutywa ke-TLB kuRasigugugu thina siphethe ipeki Phanjile bhuti sanguqeshe kule 10 nisikho N17 N17 wantoni ndandiyofuna ntoni ku-N17 Phanjile yazi wena khona ungayicikozelile uncaphisa ngale nto wena awufuni umuntu obengathi mhlawumbe une-knowledge emodern you wena yeyi Phanjile le yazinto zezantwana yandicaphisa wena hayi ke ngoku yintoni ke ngoku Phanjile suka man because apha ndiyakubuza nangala mina uba ziyiphendwane and futhi futhi kuhambani hayi kandiphe my elder kwenzeka ntoni yabona xa ndikubalisela inyani Phanjile into eyenzeka phaya imayithi ndandihamba nemayithi Phanjile because ezantwana Phanjile khuphi techniques zam zerabhi pakoko irabhi ekanini irabhi ekanini Phanjile futhi nantsishamafu jonga Phanjile ndikubalisela yabona ezantwana zathi qi ezantwana ndiphume endlini la xesha ndihamba nomama Afrika sila and njengoba ndihamba nomama Afrika Phanjile ndithe tyho ndisandofumana idlwabevu lam Phanjile ukanini uthe wavulelwa ya kalo ugqibile nansi NGS ndigqibile hayi 7 years ndigqibile 7 years ndingaphathi into wabe sendikubona ngokuyaphazamiseka mamela njinji sila ndiyaphuma and njengoba ndiphuma nje mntakasisi zithi gqi ezintwana hey zithi ziyuthi Phanjile uyayibona ina 18 17 youth Phanjile seziphethe umkhondekade ezintwana sixhomisa irasta ndithi hayini ndibamba athunyelanga ngamarasta sewankunte ndiyazelaphi zithi Phanjile ngamarasta sewankunte kaloku ndarobha isiphengwelo phabhuti ndarobha isiphengwelo phana zazi urobhe enxiba into zamarasta qheno besicimfana bazidiyasibula sojonga zaza Phanjile sawukhupha lo mkhondekade ndithi hayini yuthi ndilirasta ezintwana zikhathelelanga yakwazi nani ukuthi mina tsika zithi yey rasta khupha inatsika ifoni nemali ndibambe umama Afrika ungemva ke ngela xesha ndithi hayini marasta aniyenzi lonto le yerasteni ezintwana Phanjile I think inoba sidubule about 17 shots Phanjile sitshe erasteni Phanjile kulanto ke ngoku mna yabona lanto yobukela imovie kakhulu uyayikhumbula uThe Matrix ndiyambona umfoni nyama uKeanu Reeves noBlade ke yena uKeanu Reeves inguniyo pha uyamkhumbula phaya ephepha imbumbulu Phanjile esenza kodwa naqubhetha Phanjile inoba i17 yebullets ndiziphephile pha qho ke ngoku kwayi ndibethe esandleni Phanjile yabona kulanto yogqibela dala iqopetsa ajonye kule ndawo Phanjile yaphumela ngapha irasta lawa bu thena ungahlanga Tiger Fall kumkani Tiger Fall intoni Phanjile ndithe uwa kwam hey ndabona ba irasta limkile ngoku ndabona nomoya Phanjile umphefumulo wami besemkile emzimbeni sila Phanjile ndendiwenyuka umphefumulo wami kimithefulwane mamela Phanjile mamela sunqama wenyuka umphefumulo njinje qha ke ngoku xa sendinyuka ndiyicabacaba ndiye emazulwini Phanjile ubusawutyile ke mamela hayi ndihlutha ukufa ngomphokoqo kaloku iChristmas sila ngoku ndiyanyuka Phanjile caba ndiye ezulwini ndadibana noRasnatsika uEmmanuel elirasta caba lilamkela abantu abaswelekileyo and linetracks ziyashayina njinje wathi kumkani no Rasta no Rasta mamela Phanjile lathi no we Rasta it is not your day it is not your day kumkani go back wena Makhado you still have to educate and you still have yafuneka because ichongo into kumkani bayakhulu self wabuya umphefumulo wami Phanjile kungoku sendisicela manje sicela nedansoli mina dansoli yantoni